Ano? Nagkukulong. Eh, Yan, nagkukursad nyo, di natin yan. Sige, pwede na yan. talag mo na yan. Nagmamayabang, alam mo na kayo. Bago, pan-user boy. Pan-user. Pan-user. Tangina, lahat ng request niya pinagbigyan, tangina, di rin makakit. Your team is banned. Kantado ang puta. Tarantado din. Boy, siguro, di, kinabahan na siya, boy, kasi nakita niya, katapat niya. Ilang punot nito, ha? Nawala Hindi siya ko sa laro. ma- Ilang Hindi ko punot. mabubok. Magano ka. Hindi po lang. Wala pa nga, nagyabang na eh. Ngayon tuloy. Kaibigan niyo, bossing, magkaibigan kami. Tropa kami. Puro yabang yung inuna. Ban idol, ban. Ano daw? Ano ibaban daw? Oh, slow pick. Slow pick muna, may ginagawa ko report. Pasensya na. Ginang, ganyan mo lang. Ganyan mo lang. Para mapagpahinga naman tayo, yung kamay natin. Report well. Bakit? Nare-report ka namin? Report ka namin. Diba? It's my way or the highway. The enemy is picking. Di kami nagre-report. Yung kanina nga, binuhat ko eh. Hindi namin ni-report. Hayaan na lang namin. The choice is Ulit mine. tayo, ulit Jim. Kahit niya Then play the palit na lang hero. kayo. Your I will be the truth this world desperately needs. Report sa class. Para makapagano ako. Report sa Makapagano ako class. kay Gungun. Kay Chano. Pwede ba na dito, boy? Ano? Bagalan nyo lang, bagalan nyo lang. Hindi naman. Bagalan nyo muna.
Ay, Odette kaya ako, boy. Pwede rin. Johnson ka. Johnson ka. Sige. Mamaya ka na. Mamaya na yung Holding The enemy talent. is picking. Mamaya ka na, idol. Baka ma-counter ka eh. Wala pa naman. Sa bahay na. Ang ina, akay boy, alanganin. Hero. Ay, alanganin na. Nganin mo Johnson. Sige lang. Dito na lang. Pwede yan. May cushion eh. Pwede naman. Mahirap kasi setter dyan, boy. Ganon din eh. Tangina eh, mahirap din. Nakakay, tulak din ako na akay. Ganun din naman. Tulak ka din yan eh. Tulak ka din. Sige, yan na. You ready to make some real money, compadre? Lutong. Sir, Hindi naman the ako answer talaga command. kasi. Kung konting tiis na lang. Chivalry is dead. I will revive it. Ang ina nung kasama na yun. Hindi na umalis sa bay. Ang kulit ang puta. Sabi niya. Mas mataas pa yung ano ko dyan. Tigral ko sa'yo. Okay, inom. Hindi nga makaano yung saan mo. Katigrel ko na 48 win rate. Tingnan yun. 48 win rate lang yun. Yun, marami pa kong kill compare sa'yo. Hindi siya marunong, boy. Naluduwag siya. Yun ang sinasabi na inuuna yung yabang. Ang hangin, no? Tungin ang hangin niya, no? Welcome to Mobile Legends. Grel na, kaya ko naman pala The ganyan. enemy reaches the Siya. battlefield. Kaya bang yung si Grel, nakita ko lang yung match ng Franco. ba? Pakita mo daw ulit ng inom. 4K, asan yung 4K niya? 4K win. Ano lang. 4K match daw. 4K. Some birds 4K konti. Hindi abot na eh. Hindi ako na naisip, tarantado kayo. Ito yung akayo. Go. Sige tayo, boy. Saan mo? Uy, Ayaw pa ba? Basta mo boy? Can't even basta na. shadow. Ay, Gago, hindi abot. Sorry. ba't na gago? Ay ba? Yan, may clicker ako eh. O, ba't mo pinapitan? slain. Too far. Sayang. Okay, pause muna tayo. Dottage. Diyan na, best friend ha. Akay, nandiyan na yakay. Sige lang, may ginagawa pa ako report. Pag-ready ako mag-focus. Yan, pap. Enemy missing. Step, circle, swing. Hintayin nyo ako matapos, hinayupak kayo. Yan na, bumalik ko yan. O, yun na. Kayo. Dito yung akayo. Oo, sa akin, boy. O. Ano? Next one. Sige, nagulti na yan, idol. Nagulti na yan. Kaya ba? Ay, gago. Enemy reach level 4. Kalma muna. Kalma niyo muna. Don't Kalma po, Totoy. just a little birdie passing by. Kaya ba? Wait lang. Ako din, di ko kaya itong lane ko. Enemy reach level The 4. enemy has slain the turtle. Yan, sige lang. Any place is within reach for me. Gago, ba't pinunta ko yun? Tangin na talaga ako. Dito, pani walang buhay itong ano, MM. Tangin na talaga. Wala buhay. Wala lang buhay yung MM mo. Next one, boy. Hindi, puputin lang. Pinatay ko na pala. Ayoko na pala. Kaya mo pala yan? Sige, na lang. Ikaw na pala dyan. Tara. Ay, gago, hindi pala. Ah! Ay, hindi ka. Oh, shit. Ay, hindi na touch. Why? Shit. Kristado.
Pinakababati ko dun ah. Yun, nabuisak na yun. Brother and I will shoulder the family glory. Gago. Dito na Sila ako. sila, nag-aabang. Dito yan, oh. Yung ano ko, device ko. Hindi to yan, boy. Pwede mo na yung mid. Kunin mo na. Kunin mo na. Sige, wala pa yan. Kunin mo na. Surprise attack. Kung nagulti na yung akay ah, nagulti yung akay. Darn it! Game tayo. Ito, lalim na ito. Ulti na to, Jim. Hindi na, ang dami dito oh. Tatlo dito boy. Langit na, boy. Papunta na kita. Dress in a gown for the combat. Takbo. Wala na, nagagawa dyan. Mamatay ka muna. Hindi ka namatay, hindi nyo ako mapapatay, utoy. Ayun yan. Baka examine to. Wah. I will Ah! fight alongside you, brother. Wait lang, out mo na. Uy! Kob, mali yung inulti mo, Kob. Nabuhay pa yung Gusion. Nasa blue yung Gusion ha. Nasa blue, nasa blue. An enemy has been slain. Pwede yung puntahan sa blue. Magla-live. Patay yan, boy. Tara. Wala akong ano. Hindi po, sir. Request backup. Saan mo? Saan mo na? Ano yan? Sige, patay na yan. Where are you looking? Ay, butang I'm bunot. here. Fully down. Killing spree. Ano na, boy? Ano masakit yan, boy? Wala tayong buhay. Turtle tayo, turtle. Tara. You got Ay, nandito. Mag-ulti ako 10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, Nagtas ako. 3, 2, 1. Wait lang ah. Dito yan eh. Buhay ako. Kinay-consider ako doon. Ayun, oh. Gago. Muna. Wag na. little birdie passing by. Dati mo wala kasama. Sira ulo. Slain ally has been Sige lang, sige lang. Sira ulo ka. Wala. Papatay mo dito, Jim. Ay, gago, may flicker. an enemy. Bye-bye. Invading jungle. Bye-bye! Hanggang sa muli pagkikita. Tawag ina nyo. Ba't ah? Yun ah. Step, circle, swing. Request backup. Eh? Bago nga Peter ba ito? Thank you. Thank you. Ito na yun. Ah, putak ino. Hindi, ito bro. Team destroyed Tara. our turret. Oh, lol. Our turret has been destroyed. Tara boy, ito. Patay ka na ngayon. Ako di ba lang ako naka-upload? Lalo ka na mayabang. Killing spree. Needlework? Tara, ito kay Jipim. Not my thing. Palo. Walang image ko, gago. Kayo nag-aala dyan. Ano, My body feels mapit ka rito. Your team destroyed a turret. Dito mo bigayan, oh. Kill. kill. That was amazing. Diyan ko sumayaw sa akin. Siyawan mo lang. Basic, tangina nyo. Gago. Destroyed a turret. Mo boy. Pak mo. Wala pa. Dito naman yan. 1, 2, 3. Ako na. Nalalapit na ka dyan. Has been slain. Ah! Putang ina mo, gago sakit. Ta. Solo kill. Unstoppable. Step. Kaya namin mo yan. Explode. Lumapit ka pa, tarantado ka. Darn it! I went a bit too far. Solo kill. Binisik. Monster Hindi na matakboy, Basic lang ang gago. putang ina. Ito. Hindi mo na ako, sakta mo ako. I'll show you how to dance in midair. Baka Emil mo yan. Di gago, parang may ano. Parang may... Kalay, kalay. Gano'n yung dash mo, yo. Ay, gago! Kala ko na Tangina mo. Ito siya, oh. Wala ito mga AI? AI ba ito mga to? kill. Yung galaw nila. Double kill. Oh, patay na to. Oh. Ah! Panawa! Agad mo!
Out na lang. Puta, di ako makahop. Oh. Ay, slam dunk ako eh. Nice. I'll fight alongside you, brother. Ito munta. Winter crown tayo. Oh, grabe naman yun. Where are you looking? Grabe mag-table boy, gago. Palo. FK ko lang yung sa akin, okay lang. Sige. Bilang. Pusin mo muna yan. Oh. Gusto to. Bilis lang Tumalong ko. ka na eh. Hindi ka na. Nasa likod boy, nasa likod. Ito. Nakasama boy. Out na boy, Malis na. Hindi mo Malis na, malis na. Iniwan ka gago. Enemy battle Out na. Magka-color din no. is within reach for me. Ah. Bilang, sige lang, out na. Ult is not ready. Muna. Huwag ka muna gumalaw. Press an account Baka mapatay kayo. combat. At boy. Bilisan Our turret has been destroyed. ko lang tong ano. May ikot ah. Is under attack. Ano, may bako na awa. Gago, nangyari sa inyo. Ba't Yes, Jim. Lord tayo. Lord. Backup destroyed. Okay, ako bahala dito kay Shoulder Gushan. the family glory. Gushan. I went a bit too far. Our turret is under attack. lang? Tangina Tara, mo boy, tara, boy. focus yung neta. Muli natin yan. Kayo mo wala. Where are you looking? Tingnan mo ha. Request backup. Lord na. Ah! Bakit to? Spill lang ako. Pasensya na ah. Hindi ko, andyan na sila. Right here. Sila pa sila. We'll shoulder the family glory. Aray ko po! Game. Nagda-lord. Nagda-lord sila. Aray. Our turret is under attack. An enemy has been slain. Ganda nun, best friend. Ito rito. Tingnan mo. Check mo nga dyan, boy. Sa kabila, boy. Ito, best friend, oh. Best friend, may ulti ka. Pista natin. Pasensya ka, Is within pasensya ka. reach for me. Ito, boy. Huwag ka muna. Turret is under attack. Our turret has been destroyed. Far. Kill. Bako na awa. An enemy has been Ubus sa mga... slain. Lord. Ubus sa mga inayupak. Lord na. May mga shield pa yan, eh. Request backup. Ay, sige, tasigan to. Jim! I'm never meant to. Jim, tara, Jim! Hindi kaya, boy. At mo na, boy. At mo na. Jim! Ah! Putang mamatay na ako. Matay kayo din. Sige, sargay namin. Game, ngayon. Security passing by. Ngayon nila ako subukan. Tapos na ako sa report ko. Last one, Jim. Iyatay kayo ha. Sabi naman trabaho ko. Uy, out muna! Sabi naman trabaho ginagawa ni Jim Jim. Uy, idol. Nangyari, ba't naglaho ka? Pinabayaan nila yung bababoy, oh. Gago. Kaya pa, Jim. Your team destroyed the turret. Hey, gago, patay ako boy. An enemy has been slain. Dito ako. Tulong pala. Wala ka. Kaya ko pala. Hindi ka pwedeng mawala. Tara dito, boy. Kala ko naman wait lang ito. Ano mo, bumakagat mo. Hindi. Ayan. Enemy double kill. An enemy has been
Ano yan? Tayo ito yun. Tapos squad. Gigi na, hoy. Gigi na. Baba. Yakay ka. Tumiyakay. Team Gigi. May ulti naman si best friend. Likod ka lang, best friend. Mamaya na, paulay mo. Negosyo na boy. Dalawa na boy. that my thing. Ay, gago. Team destroyed a turret. Pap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 . Ah! Ulti na ako si... Ako yun. Gago mo ka nga. Hindi sila nag-dep. Victory. Ako yung gago, hinabol ako. Imbis na mag-dip, mag-kill ang gusto. Ano gago? Gigil yun? Tato. Oh, gigil na gago. Gigil sa kill yun ah. Ba't na ako? Tugot ka na?